Sari kaham jotono no hambai kaitoro tini haino hai jora manphimani bagwi jotono no tini ni all lords dewo kaitor sungno bini hamjakma te khairokma tini sik jora sungno yakar yakhai tongma bagwi te ang tini haino hai kaitor ni khairokmani bisingti khai o jora no rijakha kaitono belakhe hambai gai jing tini direct topic o thanglayano ang mai baksa naidi HOSEA Simani chapter 4 verse 6 Porinai Simung kwrwini bagwi ani bororok komor kha tamni hunba Nwng simungno yakar kha aboni bagwi ang nono ochai sokok kha Nwng ani kerongno pokmani bagwi angbo nini bwsarokno poknai oro जों नुगो जे HOSEA o simani KJV version hongkai My people are destroyed for lack of knowledge because thou hast rejected knowledge I will also reject thee that thou shalt be no priest to me seeing thou hast forgotten the law of thy God I will also forget thy children. Ang tini obonotui no sanani nayo je kaituni kok je kaituni a phorongmung je knowledge kaituni a je elambak bini elambak no reject khlainai bororokni consequences aboni result aboni tamo manthai जों maniman oro जों संसारो नायना थांगा हंके knowledge himani tamo tabuk संसारो o 21st century was जों साना थांगा हंके बेबागनो जों knowledge रोतुगिति खालाय मानो but what is knowledge himani tamo obo kaisa information संसारनि जे बासाव जों जे बुजिमानि हंकाय एबा कायसा facts kaisa gathering facts not tui aboni kono information hinggai elambago जों aboni meaning alka tongo hinggai जों taboni dino hinggai nini google o naidi internet khologai naidi textbook o naidi gobang ma boy o naidi जों jotono information gathering khayo knowledge himani जों earn khayo oboni slaibo je kaituni elambak HOSEA jarni soyo जोंनो tamo phunongna nai hingkai kaituni soi true wisdom kaituni soi true wisdom abongkha simply जों जे संसारो knowledge manmani slai phuno abo hor bai sal abo compare khlaimanya kaituni knowledge hinmani hingkai abo chini langmano chini life no जोंनो abo change tubu transformation tubu जोंनो abo khakjang mung mao tubu obono jeta kaituni knowledge bai sungsarni knowledge obo pherlayo obo belekhe kuthuk je asol knowledge chini bisingo tongnani nango hinmani abongkha kaituni a knowledge te kaituni a lama abono kaituni a knowledge no जोंनो elambago phonuko phiaba belaikhai sadly tam sanai HOSEA ni a jorawo HOSEA diary ni a jorawo tamung khahinba kaiturni a bororok khinjaknai rok Israelites hinjaknai borok ungkha onek consequences aboni result borok onek kirima singjakai manei tongo a jorawo oro जों नुखा HOSEA charni soyo my people are destroyed for lack of knowledge je a knowledge ni obab a knowledge ni jeta lacking tongmani bagui a knowledge je lacking tongma bagui ani borok tini dongso ongkha ba dongsoni lamao thangka borok hinga obo जों sana thangka hingke obo kaisa information ni lacking
tongmani bagui borok o dong songkha a kono sana naya je nini bokhrogo ak information ba nini brain a information gurui abo lacking tongma bagui a absent tongma bagui ni bagui ning dong songkha okok sanani thangya abo simi okok sayaro phiaba kaitoni a knowledge nobo borok reject khlaika yakar kha ni sam reject khlaika je kaitor yafaro kaitoni a knowledge no offer khlai tongmo tini information ni simi absent nang liya kintu borok yakar kha reject khlaika ni sam borok abono yasak liya o yasak yani hoite tini bo jaga chungo tlangkha himba spiritual decay ni sam pholawo soknani pholawo tini tamnani dong songnani destruction tei tini kaituni a khairok mani hoite lama tini borok komor nani kamanani phasingosi thangsi uknisa hinga o jagao obo haike no sung tabungni o same teaching go sungno elamba go tamo phunok ga hangke question jeng joto khoroksa ka ma sungthai sung kaituni a knowledge no accept khainani da sung kaituni a knowledge no welcome khlainani da embrace khlainani da na sung kaituni a knowledge no sung yakar nani reject khlainani yasak ya nani obo question tini sungoro HOSEA ni bising dikhe oro phunoka je a yakar thani wo tini bo result sung nukha himba tini a lama a generation a bongso a bosong tini borok belai khe kaitor bai haksalang thaka bongni a generation a thinang ni bobishot tongmarok borok jotono haksalang thaka ni hinga hari sung nailaya nu oro kaitoni a knowledge no yasagyani yagulo tamo ungkha je rejection khlaimani tamo borok mankha number 1 of sung nugo jeta lack of knowledge sung HOSEA charni soyo punuka tini kaitoni a bororok hinjangnai rok tini borok a knowledge no borok yasakliya hinga obono je sawo je kaitoni a knowledge ungkha abo just google google thangai search khainai mani amti knowledge gathering information ni knowledge ya sung google tabungni din rogo kwbangma information nalayo health benefit nayo kwbangma jinis ta information jini sung saimanya hingkai sung internet to check khai search khai sung nalayo information gathering information abo knowledge sung imanu kintu elambang ni a knowledge ya all knowledge singka hingkai kaitoni all knowledge singkai chini bukhano transformation tubu sungno chini bukhawo change simani tubu chini pholawo change tubu tei chini life chini langmawo meaning himani tubu a knowledge no kaitoni a elambakni a knowledge no koksa tabuk romdi sung kwbangma cinema rok nayo treasure hunting rok kwbangma tamnani rangsak ba kono kaisa tamnani rutukna thangtani wo bolong rogo thangma rok rangsak jeta rutuk layota a map tongo treasure map nini thani tongoi manu a treasure map ni nung treasure map moteti nung follow khlaya treasure map sinai abono nung bisas khlaya hangkai a je guide jeri nai a treasure map botam sa a guide moteti nung cholia hangkai nung kono dino phono a rangsak ba kono jinis no nung rutugui tongkha abo nung tikhlai manglak hinga obo haike no a somoyo botamongkha Israel rok je kaitor no obo haike borok ব্যবহার khlaika kaitor bini borong ni bisingti kerong rikha bini diari rong ni bisingti kerong rikha ochai rong ni bisingti tini a kerong rok phwrungjaka phiaba a kerong no tui borok yasakliya obo kaisa borok reject khlaika obo kaisa ni bisingo treasure map tongo phiaba nung abono sagnang yang ma hai khlaika nung abono thik moto no nung follow khlai yang ma hai khlaika
nini bisingo no kerong rika nini bisingo no kaitor bai bahai kai gap no kaitor bai kerenggai man abo joto lama rika kinu nungabono yasaglia thik obo hai no Proverbs simani ekni sato sungnugo 1:7 no je the fear of the Lord is the beginning of knowledge simani Hingga oro kai jono kiriwo hinmani abo bahai kai cengra himba nini bisingo a knowledge je pruo kai jono kirimani hoite se puila a knowledge cengra onisho the fear of the Lord knowledge bupro ne hoite cengsai phai kai jono sonman fearing mani God fearing mani aje kai tono sonman kai tono bini a reverence mano sing respect sonman borom rikha kai si a tini a knowledge mani jeng sai pai ya kai abo kono dino fono a knowledge nini abo yak bai shogai man glak mane out of reach na abo mane ningabo mahan hoglak a knowledge no nung akai tono kirimani bising ti jeng ya kai a knowledge kuno dino puno nung mahan glak obo hai nai hinggai number point 2 hinggai sing tamonok hinggai number 2 ni jeta point no je rejected knowledge singoro nukha kai to ni a knowledge abong ka yakar jak oro bororok just reject simi khailia borong bisingo kaisa lacking botongo a lacking ni bagana borok reject laika aboni bagai kai tuni lamani hoite borok kotulkha kai tuni diari rongno borok nilar khlaika silence khlaika bongni bukhungno borok muthupka borok nijini life tomung samung tongthoksa thongno si borok choice khlaisio bongni bukhani jeta conviction a repentance na nangmani hoite aro khai borok nailia kintu borok nijini a life comfort no si borok choice khlaisio kai tuni a diari rongno borok tini silence khlaika obo borok reject khlai mani khlaika ingo oro jeng wan sugui nanya ni nango je reflection khlai nya nango we need to reflect sini life no te sing reflect khlai nya nango ang do I avoid God's truth kai jeni aku bui mana ang yasak ya dangai tong nangaba avoid da khlai tong ani life bo challenge phai pruo gobang ma samoja problem phai pru a jorao angkai tini lamano yakare ja thangpai na anga pru kai tini akubui mano romboi tongo cost ni bising tikai bono a question jeng sungai nanya nangu chini live hingai rejection boroni hoje cheng hingma hingai obosung nugo rejection je pru chengo abo kaisa pride ni hoitebo sini bisingo kungsuk mung abung ka sungsok ni abutai kungsuk mung a jepro kungsuk mung sini bisingo tongo a rejection manibo sing khanana naiglak sing yasangna naiglak erpore khai sing tamangnai mane sing careless nai sing concern nglak ari tongtho nangya mane I am enough ang ni saksang ang ungsugo eba khai jeng ati hai change nani hoite sing kiri nai ari ani life style obai kai sang tong thogoi tong ang amti jaga tong khang ke bahai kang tongai manai kai jeni kubuya tong khang ke angone kisu face nai inga bo kiri nai sungsani jaga nang tong ma sao abono jung choice khlai dai obo joto rejection pride ni hoite phayo inga aboni ba phasingo sing tamunok nga hangai je Jeremiah simani 9:6 tesa phunogo obai kana phunogo je through deceit they refuse to know me bongni achaya tatalni bisingti khayei tini borok ano yasagya ano borok hinani naya abo subrayung saklai kan ngo aje consequences are result a rejection result tamonu kai je bongni bisingo lack of knowledge kai toni a soi phorongmung soi a knowledge abo bongni thaniwo gurui bagai ba abo borok obab ni bagai tini
Israel dofani a spiritual jibon abo kaisa dongshoni lamao thanga sogui thangnani lamao thanga bongni bisingo moral corruption habai thanga hisa kuno justice korikha chama chaya himani kuno korikha bongni bisingo erpore khai bongni a somaj bongni a dofa a social disorder chaya joto phaibai kaini sa Nga HOSEA simani charni chengje poribo 1-2 okongno sawo je hear the word of the Lord ye children of Israel for the Lord had a controversy with the inhabitants of the land because there is no truth no mercy no knowledge of God in the land ek number sung tamanno khanai nai di subrayung saklai tongka o Israel rokin o Israel ni bororok Israel ni bwsarok a Israel rok tini o jagao bongni a hawo kubui korini bagui hamjakma khairokma korini bagui kaitoni a knowledge korini bagui tini bwsuk somajo kuno khairoklayma korikha kubui himani korikha aboni rejection sung tamonno bolaimani botharlaimani gobangma jinis abo nukha Number 2 by swearing and lying and killing and stealing and committing adultery they break out and blood touched blood okongno phayoje bongni bisingo tini kubui himani korikha botharlaima singlaiso khoklaimani tomungjayanglai te gobangma tini a kaisa tini botharlaima a dofawa obohaisi tongsi onsa lack of knowledge rejection of knowledge kaitoni a knowledge no borok reject klaimani bagai hinga o jaga o verse 6 oboni bagino tini kaitor borokno yakari khani sau rejected by God kaitor si borokno yakar si o loke verse 6 hanga hangai bongni abo haini bagino tini kaitor a Israel no yakar kha yasakliya a ochai rokno khibika a ochai no bini ochai ni samung palon khlai hini rimani a ochai ni bisingo belai khai a ochai ni tomung kaitoni lama tike phermani bagai tini a ochai ni samung borok khlai liya kaitor borokno tini reject khlaika a failure a ochai rokni a priest hinjangnai rok tini bongni a failure ni bagai borok bwsarok khlaika judgment kaitoni bwsarok khlaika taboromni khoroksa bridge builder bridge snamnai bo bridge snamnani sikang safety measure jodi naya kai bini protection bini safety ni bagai bo je nangpukmani bini safety ni jeta nangmani jinis ta bo puila a safety measure bo naya kai abo bini life simi danger onglak tamni hingai bini a samung khlainai rok bo abo tamnani obo haikeno bongni life danger ongnai aboni bagai safety measure mani nango safety measure mani belakhe nango hinga Israel ni leader rok hinjangnai a jorao tini borok spiritually responsibility je tongo kaitoni thani o kaitoni je pholani je spiritual responsibility himani as a leadership as a responsibility ni role borok khlai liya borok neglect khlaika borok yasakliya borok obhela khlaika tini aboni karone gobangma a dopharok suffer nangkha borok aboni birman borok mankha anisa 1 Samuel 2 ni 3 sung haino hainogo aro warning ni message nogo those who honor me I will honor and those who despise me shall be lightly esteemed je kaitono sonman rinai kaitono borom khlainai kaitoro borongno borom rinai sonman rinai tini je bororok bono yasagya bono despise khayo bono saknangya khayo bono reject khlayo tini bobo o borongno kono dino phuno sonman khlaiklak bo yasaglak o kok sau ingai chung je consequences kaitoni a knowledge ni hoite
आ गुबै knowledge नि हयते जों यासा गया हंगाय aboni consequences बसुक level थाङै जों सगैमान हंगा हंगाय बेलेखाय किरिमा सिंसा काइतर साख्लायो God declares I will also forget your children HOSEA 4:6 साव आं नंनि आबो साबोदै नंनि generation no आं पकनाय आंबो पकनाय नि साव अब just तामनानि काइतर revenge नामानि कगिया अब बेलेखे कुबुई sovereign truth seriousness नि कुबुई नि कोन हिसाव तार माने के जुंगर ताम फनो खुंगाय जिनि choice लाइफ जों जे choice खालामनानै अब बेलायखाय meaning खालायो नों जे choice खालामनानै अब नों माननाय so what do you choose नों तामनो choose खाय अब बेलायखाय impact खालायनाय निनि थिनांगो impact खालायनाय निनि future अब impact खालायनाय aboni bagwi जों बेलायखाय careful ना नांगौ what do we choose in our life जिनि लाइफ जों तामनो choose खाय जों काइतनो रिजेक्ट खालायै सोंजानि आ लामानो जों choose खाय जों काइतनो जिनि लाइफ प्रायोरिटी खालायाबो जों आ सोंजानि लामानो जों choose खाय आ जे choice आबो बेस खालायनाय आबोनि मतेनो जों मानाय रमदि जों लामाबो गोबां मा थांगा हंगे रोड नि साइन दंगो डाइरेक्शन दंगो सिग्नल दंगो ट्रैफिक नि सिग्नल दंगो रेड लाइट दंगो गोबां मा दंगो ताबो बुमा फापनो बरक बंनि बwsarokno tlangनाय बिले गारि इंथुन बाइक इंथुन स्कूटी इंथुन ता आ बुमा फापनो आ जे पेरेंट्स हिनजानाय रक आ रोड सेफ्टी आ रोड साइन न बरक तिनि एवॉइड खालाय चलिखा हंगाय बुमा फासिनि आरो एक्सीडेंट हंगला बंनि बसा तंनाय रकबो सेम आ डेंजर बरक आ फेसिंनाय अकक्तामनो साना नाय हिगा हिगे जों जे लामा चॉइस खायो आबो जिनि जेनारेशन जिनि बसं आबो थाङै नांगैनाय जों काइतनो याकारखा काइतर याकारनाय काइतर बसं याकारनाय जिनि जेनारेशन याकार आबो इम्पैक्ट खालायनाय डिउटेरोनोमी 6:6-7 अकक सावो काइतोनि ट्रुथ आ काइतोनि गुबै इंखा काइसाते काइसानि बसं चिल्ड्रेन टू चिल्ड्रेन जोंनो साख्लायो आ काइतोनि ककथायनो रिवै थांनानि काइतोनि ककथायनो पास खालाय थांनानि जेमन बरक खरकसा आ निजिनि इतिहास निजिनि दफानि इतिहास न जों सिया हंगाय जों ते काइसा जेनारेशन अब जों आबनो सियै खालाम मांगला आबोनि बागै जे काइतोनि ककथाय कक गुबै जिनि बिसिङाव रिजाखा जों आबनो रिवै मा थांनाय जेनारेशन टू जेनारेशन चिल्ड्रेन टू चिल्ड्रेन आबो जों रिवै मा थांनाय अब कोन साव डिउटेरोनोमी सिमानि 6:6-7 अकक साव टीचिंग देम जों बरनो मा फोरोंनाय बेबाक अपॉर्चुनिटी मानफोर आ सुजुग जिनि बिसिङाव प्रिविलेज मानफोर अबनो जे सानानै नायो जे काइतोनि आ नॉलेज काइतोनि आ विजडम मानि आबो जस्ट प्राइवेट चॉइस या इट्स नॉट प्राइवेट चॉइस आबों का काइसा जेनारेशनल ट्रेजेडी हिनो जों आबोनो जदि चॉइस खायगा आबो आं आनि इच्छा आं चॉइस खायखाय खायना आतिं नो नों चॉइस खालाया हंगाय निनि जेनारेशन बो थांनाय आबो हायकेनो आबो निनि खरकसानि बागैया अबों का जेनारेशनल ट्रेजेडी नागैना हिंसाव इफ वी डोंट चूज और जों नुखा HOSEAनि चैप्टर 4-6 जों नुखा बाहायखाय आ जेनारेशन नांगैखा आबोनि दं सबरक बाहायखा फियाबा काइसा कथमा काहाम अबनो द गुड न्यूज सिंगा हंगा अबनो जे काइतर जोंनो बिनि गुबै ताबो पखायरं माने बिसिंथे अफारिं खालाय दंगो फ्रीली जोंनो रिवै दंगो काइतोनि ककथाय बिनि फलानि बिसिंथे खायो जोंनो रिवै दंगो जों काइतोनि ककथायनो जों यासाक नाय दे जों रम नाय दे काइतर जोंनो हामजागै दंगो आबनो गुड न्यूज कथमा काहा आ दंसनि हते जों दंसनि हते जों केपलेनानि हिंगाय काइतोनि कथमा काहाम काइतोनि गुड न्यूज सिमानो बिनि गस्पेल मानो जों ताबो बजन यासागै मानो आ समय जोंनो दागबरि वै दं अबनि बागै जों अरो तामहिनानि जे HOSEA सिमानि चारनि सयो जों मा सोंताय
am I embracing the knowledge of God or rejecting it? Ang kaitoni an knowledge hinmano ang welcome the klai tong ani life bo na ang yasagya reject klai tong a question sang masang thai in each and every one of our lives sini protect the ব্যক্তি ni jibono sang sungai manai thai aboni bagai sang a choice no sang khlaya ko hangkai it is the right time for us kaitoni bisingti khai jing choice khlanyani abono sang nanani kaitoni bisingti kaitoni kokthani sang honor khlainanani borom riwoi nanani tei jing obo haikai next generation of jing o message no o phorongmung no jing riwoi thangmanani aboni bagai je a knowledge ni uporo kaitoni a knowledge ni uporo jing khaprumnani nango a chini life no obo haikai jing cultivate khlainani nango je hunger for God's word kaitoni kok thaino tei jing okhinani kaitoni kok thaino tei jing hunger nani abu kaisa chini everyday life jing priority riwoi snamnani obo belai nangsugo tamni gai ignorance in mani kaitoni mokolo abo excuse ya whatever you say nung just sapono saimano nini ignorance ni bagai sinung yasang maya hinmano kaitoni mokolo there is no excuse kaboni bagai kaitoni a wisdom jengno riwoi tongo kaitoni kokthai jengno supply khlai tongo jeng a jaga wo chini life bo jaga wo jeng lacking tong chini personal life ungthun bo jaga wo jeng takbo kaitono avoid khlai tong abo jeng belai kaitoni kokthai bai kai jeng ma supungnai fill up ma khlainai chini life jeng kaitoni bising dike a transformation abo phainai te chini bokhawo belai a transformation ni bagai a bokhaw samung nangsugo change ngani bagai jeng committed ngani nangsungnai chini bokhawo determine ngani nangsungnai oboni bagai faith hinmani obo just phurungjak maya faith hinmani abo romjak nani bagai boniso boito it is not about faith is not about being taught or faith is not about just being taught it is about being caught also guys chini life bo jeng obo haikai role model ma ang thai je love for God's truth chini noknu khungo chini langmao kai chini kubunya ti jeng hamjak lainani tei jeng chini dophawo jeng akok thaiko kubunya jeng saklai manani pir manani tei obo bebak jagaono jeng kaisa te kaisa no jeng mentoring khlai manani poito tei obo haikai bible stories bible ni phorongmung generation to generation jeng phoronggai obo haikai jeng kaisa generation snamanani abo kaitor nai oboni bagai jeng hari jeng sengno nayano kaitono bini kokthani bisingti khayei je chini life bo jeng oro phunoka je HOSEA diari ni bisingti ajorao Israel rok kaitoni kokthai rongno tui kaitoni knowledge no tui borok lacking tongmani bagai borok reject khlaimani bagai borok onek a consequences destruction phaika bongni bising aboni bagai kaitor jengno same message riwo if we reject the wisdom of God or the knowledge of God jeng a same consequences jeng bo face nai jeng nugui tongo chini generation no jeng nugui tongo chini present generation no jeng nugui tongo chini dophawo bomo hai jeng face ngai tong bomo hai chini dophawo ngai tong jeng abo clear picture jeng nugui mano a jorawo jeng kaitoni a yareng kaitoni a kubui himana jeng romoi narak ya hangkai we are doomed jeng a jaga a dongso jeng klainai aboni bagai kaitoni khairongmani bisingti jeng a kubui no romlayano kaitoni a knowledge no jeng embrace klayano instead of rejecting jepro jeng reject khayo chini personal area o mungsa jaga o jeng aro khaksama maya phainai jeng a jaga o peace hinmani kringnai chini life ni kono meaning himani jeng nokjaglak so aboni bagai jeng correction klayana kaitoni a knowledge bo jaga jeng lacking tong kaitoroni kokthai bekai bini knowledge bekai jeng fill up klaylayano asongno hambai kaitor lobjak thon